tere taaskord siis kõigile . täna viskame pilgu peale Xbox One'i uuele süsteemi uuendusele siis . tegemist on siis uue kasutajaliidesega , uue dashboard'iga siis taaskord jälle , nagu Microsoftil ikka kombeks on iga 2 aasta tagant . et kui Microsoft hakkas rääkima Xbox One X-i tulekust , siis oli juba tookord üsna kindel , et sel sügisel me ilmselt näeme taas kord , kuidas kõik senine saavutatu võetakse ja visatakse prügikasti ja hakatakse jälle uue kasutajaliidesega kõik otsast peale . ja siin ta siis ongi . nüüd see uus vaimusünnitus teie ees . et selline näeb siis välja siin see avaleht , koduleht . Home . igasugust Xbox Live Gold ja sinu pinnid on siin . kusjuures vist saab neid , tähendab jah , neid saab siit nüüd paremalt nurgast selle prügikasti nupu kaudu minema visata siit , et kui sa neid ei taha näha siin koduekraanil . mis iganes soovitused mulle pandud on , noh , ma ei saa aru , kust need võetakse , mille alusel . mikser on siis nagu ta on siin . siin väga palju eriti mudast ei ole . kui palju siin keegi üldse seda mikserit nüüd üldse kasutab , eks ju . rahvas endiselt vist eelistab ikka veel Twitchi . kuigi selle Twitchiga on ka nagu on siin kurat keeled sosistuvad , et Microsoft tahab sealt Twitchi üldse minema visata . Community leht on endiselt sama segane nagu ta eelmises versioonis oli . kuna ma seda eelmises versioonis väga ei kasuta , siis ma ei teagi enam , ühesõnaga ei oska teda väga võrrelda . igal juhul nagu siin näha on , on siin postitusi mu sõprade hulgast ja siis mingeid täiesti lambi postitusi . Kust need lambipostitused võetakse , mille alusel , miks need siia näidatakse , jumal seda teab . et ma nagu ei ole nagu nendest lambipostitustest huvitatud , aga noh , Microsoft arvab mingi trendide kaudu , et see on vinge . sealt samast community lehelt saab siis need klaabid siit kätte , klubid . et soovitusi , millistesse klubidesse astuda , noh , kus sõbrad on ja saab enda klubisid näha , milliste klubide liige sa hetkel oled . mina olen siin ühesõnaga kuue erineva klubi liige , siis eks need kutsed sinna ole , siin ekraanil tagasi minna kohe , siis ongi seal üleval on kohe ka 2 värsket kutset mingitesse klubidesse . mõtlesin samas ongi kaks kutset klubidesse siis . Xbox Store . nagu ikka . siin nagu midagi muutunud ei ole . see on nagu ikka täpselt samasugune nagu ennegi . piilume siia mängude alla ka kohe sisse . ega seal ka midagi , mingeid uuendusi toimunud ei ole , et see on ka täpselt samasugune nagu ta enne oli . et see on nagu puutumatu jäetud , et töötab nagu ta on . nii palju on näha , et mingite kiirusest , et asi on nüüd kiirem , et see nagu küll tööle ei vasta , et see on täpselt sama uimane nagu ennegi  aga noh , mis siin vaielda suurte fännidega , kelle jaoks kõik , mida Microsoft teeb , on A ja O ja kõik on vinge , uus , ilus , siis see on ka uue süsteemi uuenduse puhul täpselt seesama jutt nagu eelmisel korralgi , et uus on vingem ja uus on palju-palju kiirem kui vana . arvuliselt ei , kui nüüd kõrvuti panna , siis see muidugi tõele ei vasta . aga noh , fänne faktid ei huvita . no GamesUps
see on ka täpselt sama . Mingil põhjusel on need varasemad seaded küll ära reset itud , et need tuleb siis uuesti paika pandud , kui sa oled neid default'ist muutnud . aga noh , see ei ole suur töö . üldises plaanis on see õnneks ei ole seda muudetud õnneks . muidu hakkaks see teema ka jälle otsast pihta , et ja pange nüüd Xbox 360 mängude valik sinna alla ja need sorteerimisasjad sinna tagasi , eks ju . ja siis vasakpoolne menüü , et kui vanasti sai sinna nüüd seda vasakpoolset kangi liigutades kohe otse või siis seda Xboxi nuppu pressides , siis nüüd saab sinna ainult Xboxi nuppu pressides . et vasakpoolse kangiga sinna sisse ei liigu . Noh , mingil määral on see vasakpoolne süsteemi menüü on siis nagu on samaks läinud väikeste muudatustega , et need nupud on sinna üles korjatud ja siis kui sa need asju siit lahti võtad , siis need avatakse erinevate leieritena sulle siia ekraanile . milleks see vajalik oli ? noh , miks ta niimoodi siia ekraani keskosa poole rohkem push ib ? oh , kes seda teab , miks see niimoodi disainiti ? et käib siit vaikselt need enamus asjad niimoodi vaikselt läbi , et ta on nagu mingi pildi annab ette , et kas on muudatusi või ei ole muudatusi , mis on sama , mis on muudetud . noh , mingisugused pisemad muudatused on selle suure muudatuse juures ka sellistes asjades . ma nüüd ei olegi testinud , et kui nüüd mäng lahti võtta , kas sinna ilmub automaatselt see mängu achievement'ide list ka või ei ilmu . et peab selle järgi tegelikult vaatama . peab seda hakkama iga kord nüüd käsitsi lahti võtma või kuidas see töötab . selline see asi on , vähemalt kui sa praegu nüüd siia achievement'ide listi peale klikkida , siis siit midagi ei ilmu , et kui sa neid achievement'e saad vaadata , siis sa pead ühesõnaga oma profiili alt seda vaatama minema . Võimalik , et kui nüüd mäng lahti on , et siis see achievement'ide list siis ka avaneb  aga noh , iseenesest võiks ju ilus olla , et öelda sulle , et sorry , et sul ei ole midagi siin avatud , et me ei oska sulle siia mingit achievement'e kuvada . noh , ilus ju oleks olnud . eks saab ka ilma hakkama . selge see , et seaded avanevad siis otse seadetesse kohe . ja see ilmselt on ka noh , need seadmed lähevad ka kohe otse siia , saab siis muuta . ega see on üldiselt seadistuste osa on suht sama , et siit veidi kujunduslikult on neid aknaid natuke muudetud . aga selline siis see süsteemi uuendus siin välja näeb . Microsoft arvas , et Xbox One X-i tulekul on hea muuta taaskord siis kogu kasutajaliide selle natuke teistsuguseks . eks ilmselt hakkas kedagi vana ära tüütama ja oli vaja uus teha . aga tänud siis vaatamast ja järgmine kord jälle , nägemist .